Que faire si vous avez le code d'erreur F1 s'affiche sur votre lave-linge Valbert? Voici la solution en 2 secondes avec la notice Tag & Biot. Si l'appareil ne reçoit pas assez d'eau, vérifiez que le robinet est ouvert avec une bonne pression, que le tuyau n'est ni plié ni gelé et que son filtre n'est pas bouché. Relancez avec « Démarrer de pause ». Si le problème persiste, contactez le service après-vente. Avec Tag & Biot, la solution est immédiate. Rapproche ton smartphone et contrôle ta machine. Abonne-toi, partage et commente.